Es que me canso la vista, ¿eh? No te claridad. Las personas que tienen que estar en la pista.